Mwachumurikiri bono na gukwanirira ndonse asobereta simargoba ya bono uchinga kichine ngukwarigania semesa ya mwana majia nyaro gukumanya gati yari twabereto gukwarigania kurwa semambi yarenge ntambe weka chinse chika bono chebono maragoba lizokunelia Jumatatu tariki 10 mutenyino yikumi omwaka bw'ikiri bubere na 2022 na mange habere ka okolekana kurwa semambi yarenge ntambe no kwegana kwa nebu na litukulia oneligi yari yarenge litanganike gima tiga nkumanya mangana ywa senchira yoko ya chuta kuru stole edam side eliali taire trosi asali abe habitable emerobiri yo kurusi ubinyambera ya chakirota biro mu governor Simbarati abasaimba nyore meremo go senaryo libolyo bono guikatira ne asamangana ali aitakare tubika abana bitasomo choko toiranirege koro gyaito buno mu Gusii tukuriye koro gucengerwa narondera bali bakire chikura somolembe chikura cyarire buya no yoro bali batagetacha oro chori ekyombe kyabali munachoro sagerwa Kisii South gochora abarayi babo asayo amo nenda mange saranso kenyare koko sansamuranira senchira yoboikira nwense ya moya bono maragoba litirane nchenkoro Vincent Onyancha oyogo tegora mangana majase maragoba ya bono no mulike itobene Mildred Mumanyi oyogo tumanyi buno mo governor wa county ya Kisii Paul Simbarati litukuliarero niga koletaro yago ikasensemo ya Nyamira abwase ubi yabero rasemi yake menge yabere gekobekwa kolengana no mo governor ati ni gatebire buna bachakire meruberi ya bene kone kibuna ubi erebe osebe kirensemo ya Nyamira nejikurusi kwa senseme yina basaemba chikwenyorera emeremo buno mulike itago tumanya senchira yoboikerano namatuko amake maiga ya Paul Simba Arati goswabi sina gochaka emeremo limo lioka ase chinsemo au bakubwaterana no mukonyo ya Dr. Robert Monda iliokomesia county ya Kisii kebo chenu na kemagenderero engana yeubi eyo yabeire omochando monene ase town ya Bosongo imeya Nyambera mbarabare ne nyagitali ya Kisii Teaching and Referral Hospital neche konyora lichibu bene maiga yo mugavana gotalira NCMyo ilioko yerota na koyerusiaro ase boigatebire eubi eyo nechikorosi wanakoba obwoyo ilioko konya abamenyi mwarora chinyoni chiri chikoro ku chinsoti mwarora nchire igoro gali chinyinge sana nandi chire igoro yenyagitali go chigo cha chiaragira chiagenda nyagitali igoro manyanga einege ntege kongu ekebe dateketa nyale wanchiru no andons kera chinyagitali na asa abantu bakwenda bachikurwali chinsoti bina chiri nabo chigotwara amarwaire ande reason ye mutaite twatebrenga ki nkuru stole edam side eliali taite trosi asali abe habitable yani asa abantu bako bachire town bagwata stress nyingi bakwenda batumuka bagenda nka chinga kiechecho simba nigo abaenekelia balio bagwati amagena asensemeyo guchia kogenderera negasi yabo asebo igateba abasaye balio bagenderete kurusia chichuba amona masakara kurwa ase ubyeyo mbachiko konya na igo kwenyorera egasi nabo igo twebone n'abantu bakore egasi gali amamura bali bakoye kogoto gali twabatebiri amagena ali on CP akuruswali tobe krase nabo bakonya wate kogoto yabo ngora bamura bali nturiko baseli korwe ese dam side lakini bamura bandi bali gali abana abakuru ku street children na embara buninta getendolenga kinko baegas yo korusia chichuba nabo ego chichuba chechi plastic korumalia tonyale banyare korosia besa nema twebona na nema nande ntwibona tena barabo ekera badenga egento keli nobo soku nonya nabo igo ensemo yendemereyo ya serikali nigo eunereire asebono omugambi bwensemeyo akwanira igoro yobole mobwo bwe society obubo unererigwe nakoniwa nonya baimukia egetambukero mbaranyora bakonyi. Purpose to be here is that to take care of the land belong to the society. That is Moses. Nimesikia vile daktari amesema, lakini wacha tuambiane ukweli
Musasa ilikuwa na title deed yake ikisoma Musasa. Mubamba ilikuwa na title deed ikisoma Mubamba, na ile Masonga ilikuwa na title deed inasoma Masonga. Except they went to the board, they changed the name from Musasa to Mubamba so that they can have the access to sell. You have the original title. The original is there. It's there. Ingo ripotelia Egetaseni kia Ndizi TV, leteliane Mildred Momanyi. Biyamuno omuliki itobene Mildred Momanyi hasoroboti rwasenchira yoboye kiranu gotigana nere Mildred Momanyi ni gobono ekyombe kyabalimu nat kurasoro sagia rwa Kisii South ba korobocholi wabo obocholi bakolekana sensemo ya sune kase gango yogochora baraiba uchikora ekyombe kyabalimu kya nat asoro sagia rwa Kisii South gati ya bali bachoro ni gobate abuna bachigoikerania obokorre bwabo gochya sabalimu uno muliki itobene Ndemo Steven agutumanya senchira yoboye kiranu. Ase chikule chucha bwato bwamerelio botindi niga balimu abwatani bekyombe kya nat besoke na gwaka chikura chia basobo toereru. I don't know whether the CEO Kisii was aware. Magega yechikura kobarwa nigo Sara Mosetia chorubuno mwegereri w'abasubati na Joel Nyambeka buno mugachi batamereiri nonde. Aso bwamereri bwa robotindi nigo Evelyn Mogaka aite gukoba mokonyi wo mulikyo monene maega yokonyora chikura chimibere na 40. Togenderere gukinia chisemi chia bana baito togenderere gwikinia intwe abalimu ba bonchari asengencho yogokora buneganeri tokore buna abalimu asengencho yokubwaterana. Helen Nyamweya niga mubwati aso bonge bwe chikura emia yemo 50 na kianda. Ekeroge kenene kiare kurwaneru nigo kiare kyomulikyo monene orosagirwa Kisii South ase Jared Mariere nyorera chikura chimibere 50 na 3 na komobwa George Muraronchari oyonyora chikura emia yemo 50 ne yemo abubate biremba bwaterane kogenderia magani y'abalimu. Na choli tukulia lero kobo mwekisaga tikusekretari Kisii South ntete kurakira kwanza abalimu bonse ba Kisii South yabuwa kurukubonchali ngambu yamona asiga singi yabakora soko beka chinguru asende agonchora muno murabyo kerana bakiri ngambu ya mbatebinga chinguru chiri batwara soko tujoro office na baminto madamu Sara madamu Evarin noyo minto Joel nto letayari kuchikubakorere gasi asige pindi ke bato iringa tubakorere gasi. I want to accept the members who gave my brother, and as he said and as we have already said, let us come together because the loser had 151 union members, the winner had 252. Abaikira nagati abo mu MCA bwe wodi ya na Victor omwando Mbasa oyukonyoro moteneri onat nago kirobochori bwa rero asabaganeri ababuya maya. Narondera bali bakire chikura somolembe chikura cyarire buya no yoro bali batagetacho ro chori gokoro kwa Jared Nyabongoye yonkwere nafasi ye omwakira biya soko nyorekero geke na bali bonse bacho birogo bindi byarakobolibwa na kubatakira maya nande ngokwana igoro yo MCA twachora gwakira bali mubuya sengencho nabo bagera MCA oyo iga Victor aikire igasa ikire. Aigase skuru ya Suneka Primary no abatereneri bekyombe keri kya balimu kya Kenya National Union of Teachers orosagirwa Kisii South baba gochoru bena sibono bairu chinguru cyo kubatina balimu na kwene kibuna amagani ya balimu anyarire kobaga goikirana kuripoti Egetaseni kia Ndizi TV kuro aiga sensemu ya Suneka Primary egotoka se ward ya Riana imebunge ya Bonchari elietaliane Ndemo Steven. Biamuno omuliki itobene Ndemo Steven asorobochi rwa senchira yoboikirano kurwa senseme yasonekana na sekyombe kyabalimu nati gochora abarai babo gotigana nenze merengete chisemi bono tigatumulekera mangana rengetobo chenu lero ni goli alingeli tukoliyo gochengera
obochenu anene asensemo yobongo libanyekanete buna World Mental Day eri abali gochengerwa sechi county au county ya Kisii tetigaliti magega asumo yoba ko gochengerwa nani gabateneni kurwa sensemo yobochenu wanyara bakubolia abantu gwesokya nekera bwate birengererie binge gento gikwira abantu kunyara kwerusi obugima omulikito bene Josephat Amisi noroboti rwa senchera yobuime. County ya Kisii nigo yasanga nense ya Kenya na boigone kisa chinde ligo chengera lituko ulia maroire au yobongo kuri nene tokukwa na igoro ya lituko ligo chengerwe nsengima oro ya maroire ya kebongo lero tuwaomera nizera igabuna Kisii County byombe wao nenya kitari ya Kisii County Hospital gocha gosemia abantu baitu igoro ya maroire ya kebongo amarore yake bongo kuna mtoba usia abantu abange bakoga kuna naborogi lakini yenge ntogote y'abantu baito marore yake bongo tari borogi obono borero nde kwensi aranyore niche busaye nde kwensi nabako banyora. And I want to say that mental health may just begin like mild stress. If mild stress is not taken care of, it will build up to moderate stress. It goes to extreme stress, and finally it will enter into depression. And if we talk about mental health, depression is one of the greatest challenge in mental health. Ime yomochi okisi ebyombe bikora wenenya gitali ya Kisii Teaching and Referral Hospital nigo byabolia okubwaterana konyara kobagokobo elikwenekia buna ebirengo byoboriro bwanyale ko babikoira nanse boigo nigo babolirie ekiganje kelikia NHF kenyara ko bagegweso kena gokonya asobo bwenya bwamaroire yobongo. Mental health, and we want people to know that when you're unwell, you can come and you get treated. It's mental health is very important because when you are not okay, you cannot function to your full capacity. So, and to raise people about NHIF awareness to our mental patients, which can help them in our facility, and they should not neglect our patients who suffer from mental illnesses. They need support and love. As we are celebrating World Mental Day, we should support our mental patients and survivors. Boigo nigo abantu bali baiteire obokongo boborero bwabongo babolire ogotanchererigwa ase amate oseko nengetwa. And what I was going through, people tried to invalidate my feelings and tell me why are you stressed over small things? Others have worse things than you. So I felt a lot of stigma, both from close family and close friends. The other challenge that I faced was that wherever I needed someone to go with for therapy and for treatment to the doctor's appointment, people feared going with me. Reporter ya Ndizi TV kurwe obukatikati bw'omucyobo songo imeye county ya Kisii eliterane Josephat Amisi. Mbiabono omulikito Josephat Amisi hasoroboti rwa senchira yoboikirano boigogo tigara samangana lengete no bocheno tiga toso ya se county tobebe kainenere county ya Nyamira omulikito jobuma angine nigango tumanyibune county ya Nyamira boigote tigalete magega asogo chengera litukeli na somo chando bwateraneti oburaire bwobongo abwase abantu balengete na boigabatene kurwa sensemo yobocheno baitana na chinsemo aho ime county ya Nyamira ilikonyara kubamanya bamenyi bensemejo igoro yomochando yoiga bwobongoro boti rwa senchera yoboikirano ekero ensengi mayachengera obochenu bwobongo county ya Nyamira tetigiri maega ya kusherehekea afya yetu ya kiakili buna enchera moyo gochengera litukeli abanyagitali n'ababwatani korwa sense moyo bochenu mbakora etaro chinsemo ao na gotabokia asenyagitali enene ya Nyamira Referral buna twabatokwerero n'umunyagitali omonene utenenderete obochenu bwobongo Isabella Mireri asomwako yoli tukolie gochengera okababu yake bongo na kibirengereryo gotwabwate ekerenge kenene buna tokore afe yobongo ebe egento kiengencho tokoroka priority yani egento kiengencho owente korengereria asore na kendo gokora orore na nobwate afya engiya yobongo amatuko abwango iga
nigo ekerengo kia bali babwate oborwire bw'obongo kiamentire. In our county, we are having an upsurge of cases on mental health. In our clinic, we have about 1,500 to 1,600 people who are currently on care. Egachia bali babeire bakorwaliwa korwase oborwire obwo mbasegeta bali babwate omochando oyo kuligia obokonyi ase chinyagitari. Nari koigwa ebintu bigonkwanera lakini is like na develop depression kare tuno na tato mintu gochage nyagitari emu nkaendelea koigwa mariogo wono nchendo chembiyandi nabwate bwe birengereri depression won kana bwate ngarengereri mono bakegaikera ngonywa eriogo nganywa ryo chingeni na irwa mariogo nabwenire na nywa mariogo after 6 months aba sister bagantaina beire buya amariogo aro abanyagitari baito baro abaya yagarire bono twanyorire obobwen twabwenire igona ari kubatebina abantu baminto Nyamira iga mariogo naro tagutiga abantu baito bagochandika aboroire mbasegetwa gosoase byombe biri bikorwania oboroire bw'obongo elinde kwe agacha engosegeta abantu baminto baria batari bwenyana osobongo baije na bara batosubwandise sekombe gitu sika ebintu by'omuntu orware toburire bw'obongo omanye nere no muntu muna muntu onde bwensi oborwire bw'obongo tali omwerio bw'obugima ekero omuntu akobaga kurwara negetambukirio kirubwango nabo akonyora okobwena kurwa senyagitari ya Nyamira enene ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi Biamuno umurikyo itobene Job Maangi asoroboti rwasenchere yobo ikiranugo tigara boigo asamangana rengete litukeli gastariki 10 mutinyi 10 boigo ne lituko tokonyara gochengera egekoro limanyakanese buna utamaduni day elio lyakarukiru moide yasechenga kechia magega nigobono omoyego yobakokolekana chinsemo awe county ya Nyamira boigo omoyego yegabo gochengera egekoro geito nigokolekana somo bagania yomo imeye county ya Nyamira roboti rwasenchera yobekirano intubono asiaba Gusii ntole ntitogoje otogoja koba batabanga bono twabere extinct emyaka egocha ntogoja kobo ikiaro nyatoko gendere gato kubwati kalje yitu igo ntogoja kobo rasiaba Gusii nigo lyarenge lituko linene anena soko nyara guchengera na kuinyura egekero gyaito maiga yetu reti yabagaka kurwa senseme yuko nyara kumera na soko chengera lituke liga gati yabo nigo bamurekera sobo ime amangana arengeta maskani chimbwa cy'umugusi asabate abuna samatuka bwango iga chimbwa cyarokane chikwirananse asabagania chimbwe cyo kurigerirwa na kwiranirwa manyaiga omogusi abwate chinsoni omogusi abwate emegiro nemegiro yarenge buna egesongo ntumi a constitution yari go govern in your daily life gati ya tureti ya bagaka boigo kurwa senseme yuni go banyara kubolia serikali ye county ya Nyamira na wego na serikali ye county ya Kisii go ikaso na kubwatirana aneko nyara kubeka nseme ni boisaina soko nyara kolenda na kuligireria gekoro asoboime bono go ikatira ne asama ngana ali aita kare tubika abana baita somo choko egera tukikonyora abana baya na ndari kubolia county gito kiruwe umugondo kire county guzikire sub county eruwo umugondo ebintu byete bigusime kwimede yake Gusii nabo gona ndicyo mbigiti gitwaro kirije gisikubi kiakare ebirandi biratu bibe kwa sabu okwana kurwase county ya Nyamira ni gobate abona chindagara nchubonete kurigerwa na kwirenirwa ana chindagara chege kurasa igobanyara kugikeria chinyomo cha matukarero asabagote abuna inyomo ya matuko ya karenigo yale kubwatimiro bilisene asabagikeria nyome yo na koganie nyomo ya matukarero konyara kurigerwa na gokorwa asenchera endonge bamanye na kobo musacha ninki na korengu numukungu agokunge ninki ekia abaisi babona no komenya no ibakari konyora na njeragu batana na nyomire kwa nyomaki umuntu kwabo gori njera enyomo njaga tokire njera igoro ebintu nebinge turataka abana baito bamanye musacha mya no kuringa nkundi ko mogoko usanuka mwa enyomba nabo togotebigo naye kiorocho yo mina akogendera
nyambi nchuta nyara kulina muti tukonyera chinto beranse kiara kiari no muti no chonyore kende korwo na tukubwati gesingororo namba batoli binte byonsi pi ntubasoemi okoboko bo Kristo ngati yengana baba kuligereria soboime ibate abuna yabereke gutugutera aramangana arengete gekoro ase kolende bate abuna mbategara sobo Kristo ase no ina obarachi kuligereria amangana arengete gekoro nakonyara kwebwatania naro bunencheremo yogosira egekoro kine musimo keigo nyamano minto utenyole bogendi aibono gukwana choke chitakana chatasire mangayo geto oe ngora oraya ngiraya arayo oraya oraya arari oraya niko no lyabereri tukorio mogoko aigase county ya Nyamira maega yamanyi babwate umanyi aseke Gusii neturetia bagaka asabanyara bakomera na sense menye konyara gucengera litukeri abwasa babere bakuroba basemi bwabo ane gochia sabasae abego kobole serikali ya county ya Nyamira na bone serikali ya county ya Kisii elikwane kingobeka bale ensemo ejwe kone kimuna ngonyara bali gusira egekoro ko reporter ya Ndizi TV korwa ase county ya Nyamira litirene nchinkuru kwa gotigana no roboti urbona sokonyera na gochengera egekoro gyaito tolgeria mangana rengete na siasa oyorokorye kirgo kyomse kurose wodi ya magenche me county ya Kisii umanyakanete buna migi ni gobona abaga kubayiranira abamenyi benseme yombi yamono anene bali bamwakirite chikura ekerare korye kiroge kyo abwatani agati yabo abanyangero ni goba bawekirana senseme yo anene aso okonyara akubwaterana nere no nyamaega yokubu asekiroge kyo kyobo MCA gati bali bayikirana ororo no mubunga bo machoge borabu engineer Obadia Barongo asomojaga hawa kogo kolekana umulike itobene Ndemo Steven Namunge kufora guti gumani tu somo yago yubo gwa kambi ya munasa menyi ba magenche ward omoteri naftal migi nigabwata abageni abangi baikira na ubara munabateri kuruoro gongo rwa Gusii amuna abamenyi ba magenche abo baikira na Kenya Stadium magega yechigosori gati y'abateri ba Gusii na Magenche FC nigo migi agokereteri tukerio asate banasire chigosori me Magenche na kogokera chikura kerwa sekergo kyo obo MCA asa banamba ibere abandi baringe nseme abandi nseme ono tubatwalike ntokuno bwasa mageto bubotatakiri lakini bwetoro mechiesa bunene bintu bune bikonyara torego chamo twabege ntekemo ile buye basere gobi mbantu merete request bagante bibabwa tobolemeru we uniform na inche bunando musani nale bakobe uniform yo katugo ukanale korangeria abasani ba minto tokobe uniform moye mbo twakolete wana tuwabalete ile uniform aende tuwabalete ile mupira aende ngobamentale chiringi 10,000 chibafanye sesa bali omogeni bwesiko nigarengo mojumbe obumachoge borabu engineer Obadia Barongo oyogo kera emerobere yogo sire byegwa asate bobokoleri bwaye mbo murekere kerengo gyechigosoli na magani y'abasaye namba yenu mutubona tura yayo timanere asa mangana yaba yuti ningo mingi tofa poti omungwano uya eno nyendi yanya arekana kanga enjira nere kanga abari wade ndinde apine na mangana yaba yu bali kama ndira mangana sikula naende mwanga so bunge ngwa kera bali tu atimana na barabu asante ondeta tie byara lya coach tariwo ko reporter ya Ndizi TV korwa Kenya Stadium bomachoge borabu Kisii County Elietariane Ndemo Steven Mbia muno mulike sabana Ndemo Steven gotakole biro moncho muligere bone masa motigango ikiensemende studio B Victor mwana bobanga atamanya mange asensemo yechigosori nkoira nande tosko Mbia muno kigi
Bobogima Vincent Onyanja kurwa sense monde ye studio mwanchi muri yango kwarigania ase chigosori mugorbolero bakondoka Sultan Eliana Victor Noibu ngocha kirama yalero kurwa ase egosori asorogongo rwa Gusii anene timaitinga akorengana naye ebwa mategati chigosori umuziki amona siasa nchechi abana muziki kurwa asorogongo rwa Gusii tkorigoroni goba sogetie na gostamatana ne timu ya Magenche FC ase kimirano kya gosoretigwe ase egeti gya Kenya Stadium ukwana maiga ya gosori yo abana muziki abo nigo batebete buna okogani nkoro ase abanyankero gose abana siasa nabo igo wesokya erigosira ebyegwa ase orongongoro rwa Gusii anene ase ensemo yenkoyo kiminane kyo egati ya wasani FC nabo igo Magenche FC nigo kyaerete Magenche FC bakobaikora wasani FC chigoli sana onemo asibere. Mwanchomulire utikana na yu yabasani nenkoyo nogo ikorwa togende goika ase ligi ya EPL abase minano abya gosoretigwe abo litkorego gati yabo timu ya West Ham United ekaba ikora Fulham chigoli sato ase yemo Crystal Palace ekaba ka Leeds United chigoli ibere ase yemo keminano kende ngati ya Everton amona Man United yaba yakete ibere ase yemo mugano iningo chiko yalta chinsa isato kolende abanyabunduki gose the Gunners Arsenal nigo bagendrete kwaro masibu abo ase ligi ya EPL asoko gendera gotigara asubura ibwe ligi ya yumaiga yoko baikora Liverpool chigoli sato sebere ase kimeno kya gosoretigwe ase egeti kya Emirates Stadium abo litkore igoro Arsenal ni go egendrete koirobwe sebono era ite ligi motwe ye timu